เดินทางไปที่คุกนะคะ So how long have you been in the prison? 5 years. He's told. So you believe people can change, even like the most evil people, the one that kills so many? I believe everybody can change. How can I use the thing I know, it's dance, try to make the world better? ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่คุกนะคะในเมืองโบโบดิโอลาโซนะคะก็จริงๆความน่าสนใจของที่นี่ไม่ใช่เพราะว่ามินอยากเข้าไปในคุกหรืออะไรนะแต่เป็นเพราะว่าที่นี่จะมีเรื่องราวของคุณครูคนหนึ่งนะคะที่เขาเป็นครูนักเต้นนะแล้วเขาก็เอาการเต้นเนี่ยเข้าไปในคุกเพื่อให้คนในคุกเนี่ยที่เขาเหมือนสิ้นหวังอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามีความหวังมากขึ้นSo let you introduce yourself. My name is Agibu Bugobali Sanu. I'm a dancer, choreographer, founder of Tamadia Dance Company, and also founder In and Out Dance Festival. Since 2014, I used to bring dance performance in the prison to change the point of view of life, to give them second chance. How come you start thinking about using the dance with the prisoners? Why would you do that? For me, dance is a kind of medicine. We use dance to heal people. If I go back in my tribe, we use dance to do many ceremonies. I use this power, spread out bad energy and bring in the good one. Is it difficult for you to, first time like try to enter the prison and then like try to work with the government to let you do the project? I was lucky because when I was there to speak with the director of the prison, he was so open. He said, see, our jail is full. We want them to reintegrate it in the society. So help us if you can. So I went to them and I asked them to open volunteer list. ตอนนี้เราอยู่ข้างในคุกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พอเดินเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีตึก3 ตึกตรงนี้นะคะเป็นสีเหลืองเนาะคุยกับทางไดเรคเตอร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วเขาก็อนุญาตให้เราถ่ายข้างนอกได้ He's responsible for everything that has to do with cultural activities and arts. How does the prisoner likes it? En son temps, on a demandé. It started off by asking people who want to do it voluntary. If there are people who want to do it like that, then they liked it. So how long have you been in the prison? 5 years. What did he do? J'ai volé. He's told. When did you start like dance? Oui. 2017. Does it help? Mais bon, je ne sais pas si ça va m'aider encore dans les jours à venir. He says, first of all, for him it was like doing a sport. A sport is good for your body. So that's why he wanted to do it. We start with 35. Before we finished the first year, more than 15 was released. Nowadays, more than 60 was released. And how are they doing now? Some of them left the country. Some of them trying to work. One of them doing DJing. I invite him to my festival. Can you dance for me now? Just a little bit. Can you dance later with him? Petit, petit. So this is how like the prisoner dance. African dance. Yeah? I know, it's like very like powerful. I know. Is that correct? Do you have dancers, prisoners that want to be dancers, but they're not good enough dancers? Like me, for example. I use traditional meditating. Before the session, they are like, after they feel like something is like inside and they wanna let them go. Just be comfortable in your body, move the way you move, but learn how to move on the beat. That's it. As long as you have the rhythm, then you can dance. Yeah. And how does it help the prisoner? Comme toute activité culturelle en prison,
It helps to make it more human. It can make them forget the situation they're in and make them feel a little less sad. That's the first goal of the activities they organize here. This is the art department of the Hey. prison. This is so nice that the prisoner make this. Yes. Wow. Who do they sell it to? People who come to visit the prison. Oh, I like this one. เดี๋ยวทำกระเป๋าด้วย No, and the way they do it is amazing. Look หนึ่งในนักโทษนะคะเขารู้วิธีการทำเขาก็เลยสอนคนอื่นแล้วมันก็เลยได้เป็นอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรม ที่น่าสนใจก็คือมีสวนที่ใหญ่มากเป็นสวนผักนะคะที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้นักโทษเขาได้แบบกินแล้วก็ได้ดูแล What happened with the garden? When does it start? La maison d'arrêt, même depuis 1975, ça existe même. About 1975. 45 years. So this is like the main food for the prison. Like, do they have to still like go to the supermarket? Ça suffit. It's enough for everyone. They don't need to go outside to buy vegetables. Wow, That's that's so good, huh? good. นี่คือสลัด สลัด นี่คือ cabbage นี่มิ้นกินมาแล้วงงก่ออันนี้ก็คือยงก่อยงก่อ is different เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เป็นระเบียบแบบสวยงาม เฉพาะสำหรับคนที่กำลังจะออกจากคุกแล้วเขาก็จะมีสิทธิ์ออกมาเดินเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ Merci beaucoup Voilà. Merci beaucoup Merci. How many years will you have to be in the prison? He doesn't know because he didn't have his real sentence yet. But it's been 5 years now. Not going to the trial just yet? Not yet. When? Is it? How does it feel? I don't know how to ask. But what is it like to be in the prison? C'est tout déplorant. Personne ne souhaite se trouver ici. He says no one wants to be here, but things that have been done have been done. He says even in the Bible it said there's a time for everything. Time to be sad, time to be glad, time to have problems, and times will be better too. So you believe people can change? Like even like the most evil people? The one that kills so many? I believe Why? everybody can change because sometimes, we take the problem, we consider that they commit a crime and they went to the jail, but we don't ask ourselves what's the beginning. I ask many of them, you can find they are all maybe orphan or they are so poor. It's not only their fault, it's also the fault of our government. And I think if we create a peaceful environment, everybody can change. Everybody. How can I use the thing I know, it's dance, try to make the world better? I'm trying to save myself by saving you. That's the thing. นี่นะคะคือการเดินทางมาที่คุกนะคะที่บูกินาฟาโซของมินค่ะสิ่งที่มินได้เรียนรู้นะคะจากการคุยกับโบบ้าแล้วก็การได้เข้าไปคุยกับนักโทษนะคะแล้วคนที่อยู่ในโปรเจกต์นี้นะเห็นด้วยกับโบบ้าที่บอกว่าไม่มีใครเกิดมาแล้วก็แบบเป็นคนไม่ดีหรือว่าเกิดมาแล้วก็อยากจะไปทำร้ายคนให้เขาเจ็บปวดแต่สิ่งที่เราต้องถามคืออะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งไปถึงจุดนั้นได้แล้วถ้าเขาไปถึงจุดนั้นแล้วทำยังไงให้เขากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมได้อีกครั้ง เพื่อไม่ให้เขากลับไปในจุดเดิมนะคะรู้สึกขอบคุณกับโปรเจกต์นี้มากนะว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะที่โลกใบนี้ต้องการนะก็รอติดตามตอนต่อไปนะคะจะพาไปเรียนรู้อะไรอีกกับวันนี้